Masotsha, masosha, nina nikwazi ukuphila ngaphakathi emzimbeni womuntu, nina nikwazi ukubhekana nezimpi zabanye abantu, nina nikwazi ukubhala ngenyembezi zabanye abantu, nina nikwazi ukuphila ngesimo somunye umuntu. Masotsha, masosha, nina nikwazi ukuphila ngaphakathi emzimbeni womuntu, nina nikwazi ukubhekana nezimpi zomunye umuntu, nina nikwazi ukumelana ney'nhlungu ey'hlukahlukene, nina nikwazi ukuqala into esingakayiqali. Masotsha, masosha, nina nikwazi ukubhekana nezimo ey'hlukahlukene empilweni. Masotsha, masosha, nina eniqinile naqiniseka nezinto ey'khona lapha emhlabeni, nina nikwazi ukutshela abantu iqiniso, iqiniso bengakalazi, nina nikwazi ukuqiniseka ngezinto ingakenzeki. Masotsha, masosha, nina nikwazi ukuphila ngaphakathi emzimbeni womuntu, nina nikwazi ukulwa nezimo enidibana nazo zempilo ngabanye abantu, nina nikwazi ukubhala maqede nikhale, kukhala omunye umuntu elapheke ngaphakathi kuyena. Masotsha, masosha, nina nikwazi ukuphila ngaphakathi emzimbeni womuntu, nina nikwazi ukubhekana nezimo zempilo enilwisane nazo ukuze kulapheke omunye umuntu, nina nihlanganise ipeni nephepha maqede kulapheke omunye umuntu, nina nikwazi ukuphila esimeni somunye umuntu nikhohlwe nokuba yinina. Masotsha, masosha, nina nikwazi ukuphila ngaphakathi komunye umuntu, nina nikwazi ukubhekana nezimo zomunye umuntu nilwe nazo ezelapheke ngaphakathi nangaphandle, thola ukujabula nokududuzeka empilweni. Masotsha, masosha, nina nikwazi ukuphila ngaphakathi komunye umuntu, nina nikwazi ukulwa nezimo zomunye umuntu. Uthi masotsha, masosha, nina nikwazi ukuhlanganisa ipeni nephepha maxoxe enkulu indaba kulapheka abantu iNingizimu Afrika. Ngani nibonile noma benishalazela-ke, mina ngithi salute kunina masotsha, masosha, ngithi liphakame iflegi laseNingizimu Afrika, ngani niqhubeke nicikoze. Imbongi yaseNhlwathi.